It's your debut today. 50 get golden girl. I'm wishing you a joyous birthday and may your birthday filled with love, happiness, good health, nasa iyo lahat, and deserve mo kung ano meron ka. I miss you, Sisi, and I love you. Solid. Happy birthday po, Ate Solid. Hindi ko talaga pala i-miss din ng ate kasi blooming pa rin po. Ate, wish ko po sa inyo. Kasi po, maraming pang birthday na darating po sa inyo. At kung ano naman po yung blessings na binibigay din sa inyo po, sana po ay tuloy-tuloy pa rin po. Yun, ate. Again, happy birthday. I wish you. God bless. Kaya nga surprise, wala kang sasabihin. Hello, Ate Janet. Ma! Dahil kaarawan mo mga suspect. I wish you, Ate Janet. Bigyan ka pa ng maraming birthday mo. At saka, always good. At long life. Happy birthday, Ate Janet. I love you. Thank you, Lakasan mo din ko lang, yun na. Mahina. Tama na. Marami pa yan, mga batay. Gusto daw magpariban. Happy birthday, Hi, Tita. Happy birthday. Grabe ang ano niyan. Ang haba na. Hi, Tita. Happy birthday. And more blessings to come. Wish you And good always health strong. and more I wish you blessings to to come. have a lifetime And smile. strong. Happiness and love. I pray to God will grant Happiness you and long life, I a pray good to God health, more blessings, you and more long birthdays life, to a come. good health, Just a birthday message for birthday to the come. one of the most beautiful Just a tita. birthday message Happy for birthday ulit, the one tita. of the most beautiful Enjoy your tita. special Aba day. naman ang binabasa. God bless Happy birthday you. ulit, tita. Stay Enjoy your special day. God bless safe you. and pretty. I love you, tita. Safe and pretty. Happy I birthday. love you, tita. Happy birthday, Lola. Happy birthday. Hi ka na. Hi, hi. Hi. Apply kiss mo na. Apply kiss mo dali. Apply kiss mo siya. Apply kiss mo dali. Apply kiss na. Bilis na. Ayan, landi. Apply kiss na. Birthday. Ano na, libre? Libre mo ako, Tita Jeannie. Ano na, libre. Libre mo ako. Libre mo ako, Tita Jimmy. Pira ng ilan mo. Libre mo ako. Ang wish ko sa'yo, Pira ng ilan sa mo. birthday mo, Ang wish ko ay sa'yo. marami pang birthday. Ang birthday mo. Ang marami pang birthday. Sana makalipad ka na ng Canada. Para Malipad ka na ng padala mo. Happy 58th birthday, sister. Bye-bye. Happy birthday, nawang pagkaluban ka ng Panginoon Diyos ng buhay at kalakasan. God bless you. Pagkaluban ka ng Panginoon Diyos ng buhay at kalakasan. God bless you. Happy birthday. Happy birthday, tita. More blessing to come. Happy birthday po. Happy Happy birthday. More blessing to come. Happy birthday po. Happy birthday.
ulit. Hi, Tita. Happy birthday. And I pray to Isa din tong nagpapasa. Mga ano, ready? Happy birthday. Enjoy your baby. Enjoy your baby. And Ma. enjoy your baby. Enjoy your baby. Sabi ko, yan ang kapatid kong mga Happy birthday, Jeanette. anak niya nung kanina na ano. Hi, Tita. Happy birthday. Enjoy your birthday. Hi, Tita. Happy birthday. Enjoy your birthday. Yan ang aranay na. Happy birthday, Rachel. Mama, happy birthday. Iwasan mo ng ano. Tama, happy birthday. Iwasan mo ng ano. Iwasan mo na ang kakainit sa ulo. Para mo na yun. Kaya, Yuck, 50 ka na. Tapos erog ka pa sa. Kaya, dapat ano lang, chill lang. Hindi rin yung ano, hindi mo masyado pagpara isipan ng problema, kaya aram mo naman, buhay niya, di ba? love you. Hindi ko man nasasabi Yun lang ma, happy birthday. Naiiyak na yan. Love you. Hindi ko man nasasabi personal, pero mahal ikaw ma. Happy birthday po, Mami. I love you. Wala si ano. Happy birthday po. Tignan mo, pakinggan mo ma. Happy birthday po, Mamila. Miss Birthday to you. Kanta mo si Mami lang. Happy birthday to you. to you. Happy birthday to you. Happy birthday po, Mami. I love you. Happy birthday po, Happy birthday, Mamila. Mami. I love you. I love you. Naiyak. Hi, Mamila. I love you. At Ami. Hi, Mamila. Happy birthday. Happy birthday. Bye-bye. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ma. Ma, I hope your birthday is full of sunshine, rainbow, love, and laughter. Yan, maganda kitang yan na si Craig. Hindi. Hindi. Sending may Ang mga Koreana may ganyan. Matupad po. I love you ma. Kabado 20 si Jake. Dapat po. Sana yung kalusugan mo, Ma. Kasi Hindi naman nakikinig si mama. sana yung kalusugan mo ma. Happy birthday ko ulit. Maging malakas at Ayun, thank you so much, Ma, sa lahat. birthday po ulit. Hindi ka napapagod tulungan Ayun, kami. thank you so lalo ng much ma kapatid sa ko. lahat. Tapos, Hindi ka napapagod wish ko sa'yo tulungan. matupad mo lang Naiiyak ang pangarap mo. Tapos, Ayun, wish ko konti-konti sa'yo naman natutupad na lang. Si Jay. Punta ka na lang, mag-ingat ka doon pag ayan, natuloy konti-konti ka. naman Tapos, natutupad na magpakasaya ka lang Punta lagi. ka na daw, Sabi mo, mag-ingat ka daw pag natuloy ka. Happy birthday Tapos, ko. magpakasaya ka lang Happy lagi. birthday, Sabi Ma. mo, More birthday to ka. Jake, ayan na, Jake! Jake! Happy birthday, Ma. Ma, tignan mo si Jake! More birthday to ka and stay healthy. Happy Yun birthday lang ma. po. Love you. More birthday to come and stay healthy. Ma, Yun lang po. ingat ka palagi. Ang namin birthday ko ay mag-isip na pangangatawan. Kaya magpapalagal mo. Hindi na iwas palagi. Mainitin. Magalit. Pero love na love ka na din. Yun lang, love you. Happy birthday, Mamila. Ingat ka palagi. Pogi ni Chico. Pogi-pogi niya. Birthday daw, Ma. Tignan mo, nakakatawa si Mamay. Happy birthday. Ma! Dinaan sa kantang message. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Happy birthday. happy birthday. Bye.
Happy birthday. Mga unan, te. Hi nga, hi. Dali mo na. Happy birthday po, ma. Sa akin po, ma'am, wish ko po, Happy birthday po, ma. po yung Sa akin po ma'am, wish ko po, Sige po. Grabe po. maging healthy po yung pangatawan. Ako, ano, Labi po. happy birthday, ma, ano, ang wish ko kay Ako, mama. ano, happy birthday, Ano? ma. Ano, ang wish ko kay mama. Wala Ano? Sa baba. Ang wish ko kay mama, ano, yung matupad Wala yung mga na. lahat ng Ang wish ko kay mama, ano, yung Nai- matupad ni mama lahat ng pangarap ko niya. matupad yung pangarap niya. Yung Matupad yung makapag-Canada. Pangarap niya, At yung pangarap niyang salot. yung makapag-Canada, Love you, ma. tapos yung pangarap niyang salon. Yun na. Love you, ma. Yung ma. Happy. Sabay tayo, happy birthday. Game na yan? I-edit ko na nga lang. One, two, Sabay three, tayo. go. Game na yan? Happy birthday. I-edit ko na nga lang. One, Happy birthday. Happy happy 50th birthday. birthday. 1, 2, 3. Happy birthday, ma. I hope Lang ulitin natin, ulitin natin. Muna. I hope your... Lang ulitin natin. One. Happy birthday nga. Kahit simple lang na ano birthday ko. Hindi naman kita mo po. Hindi naman kita mo po. Ibababa mo naman. 1, 2, 3, go. Wala nga dyan, Walt eh. Buti naman na ako, bahala ka dyan. Wala nga dyan, Walt eh. Pag tinamad na ako, bahala ka na dyan. Bahala ka dyan, ayoko na. Bahala ka dyan. Matamatras ka, Jess. Ayoko na. Happy birthday, ma. Happy birthday, ma. Ayoko na. Ayan din, yung nakakatawa kay Malaya. Ayaw niya kumanta. Happy birthday. Gusto niya daw biskuit para busog na siya. Happy birthday. Bahala ka na nga. Birthday. Kanta ka. Hi, Tita. Happy birthday. Wish you good Hi, health Tita. and more Yung nakakatawa yan, di man inulit. Wish you good health and more blessing to ka.